Три. Үтүө күнүнэн, мин аатым Слепцова Елена Геннадьевна, Мичил уһуйаан иитээччитэбин. Саха Республикатын народнай суруйааччыта Николай Гаврильевич Золотарев Николай Якутскай 1908 сыллаах сэтинньи 22 күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһугар төрөөбүтэ. Айар үлэтэ 1938 сыллаахха саҕаламмыта. Очеркалартан, кэпсээннэртэн саҕалаан улахан сэһэннэри, романнары биэрбит, таһаарыылаахтык үлэлээбит прозаик. Кини барыта отуттан тахса кинигэ ааптара, саха прозатын Союз аан дойду түһүлгэлэригэр таһаарсыбыт үтүөлээх сюжет маастара. Саха литературатын историятыгар аан бастакы «Төлкө» трилогияны суруйан киэҥник биллибитэ. Үлэ Кыһыл Знамята, Норуоттар доҕордоһуулар Бочуот знага уордьаннарынан, мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Николай Якутскай саха биир киэҥник биллэр, таптаан ааҕыллар суруйааччыта. Кини саха прозатын үчүгэй айымньыларынан байытыспыт өҥөлөөх. Суруйааччы өр сыллаах үлэтин түмүгүнэн «Төлкө» диэн трилогияны 1947 1964 сылларга буолар. Саха норуотун олоҕун тосту уларыйар кэмин норуот уонна киһи революцияҕа дьылҕатын көрдөрөр бу трилогия жанр өттүнэн эпопея роман диэххэ сөп. Бу бөдөҥ айымньы киэҥ кэми элбэх событиелары хабан оччотооҕу саха дьонун олохторун, дьылҕаларын сиһилии көрдөрөр, историческай хабааннаах роман буолар. Хайа да суруйааччы айымньытыгар киин Кини олорбут кэмэ олохтон мунньуммут тус бэйэтин уопута сабыдыаллаах буолар. Николай Якутскай киэҥ сирдэринэн тэлэһийэн сылдьыбыта, араас араас үлэлэргэ үлэлээбитэ кини айымньылара тиэмэ өттүнэн араас өрүттээх, кудухайдык сайдар, тыҥааһыннаах ааҕааччы өйүттэн сүппэт бэлиэ образтардаах буолууларыгар көмөлөспүттэр. Кини айар үлэтин саҥа кирбии кэминэн сэрии кэминээҕи бастакы уон сыллар буолбуттара. Николай Якутскай Төлкө үс бөдөҥ кинигэннэн тахсыбыта: «Хара түүн», «Халлаан сырдыыта, күн тахсыыта». Трилогия сүрүн геройдарынан баай сылгыһыт Сүөдэр Владимировиһы, кини кэргэнэ Маайаны, кинилэр оҕолоро Сэмэнчиги саха уонна нуучча ааҕааччылара истиҥник биһирээтилэр, кинилэрдиин бодорустулар. Николай Якутскай бэйэтин айымньыларыгар саха фольклорун, чуолаан норуот кэпсээннэрин, сэһэннэрин тоҕоостоохтук туһанар. Ол курдук «Төлкө» трилогия бастакы кинигэтигэр Орто Бүлүү кулубатын Харатаайап кыыһын туһунан Саха сирин араас оройуоннарыгар тарҕаммыт норуот сэһэнин туһаммыта биллэр. Суруйааччы бэйэтин бастыҥ айымньыларыгар уһун кэми хабан киэҥ сири эҥсэн кэпсиирин сөбүлүүр. Ити кини айымньылара эпическэй хайысхаларыттан тахсар, холобур, «Төлкө» трилогия «Хараҥа түүн» диэн кинигэтигэр революция иннинээҕи саха улууһун хараҥа олоҕо хас эмэ мэҥиһик баттал анныгар сылдьыбыт саха дьадаҥыларын ыар дьылҕалара ойууланар. Онтон айымньы сюжета сыыйа кэҥээн, сүрүн геройдар Сүөдэрдээх Маайа дьылҕаларынан батыһар. Николай Якутскай үксүгэр историческай чахчыларга олоҕурар, араас архивтары туһанар. Ол курдук Төлкө иккис кинигэтин суруйарыгар 1912 сыллаахха Бодойбоҕо буолбут быһылааннары миэстэтигэр тиийэн үөрэппитэ. Манна элбэх миэстэни 1912 сылга буолбут Ленатааҕы событиелар. Лена рабочай кылааһын ыраахтааҕы былааһын утары маҥнайгы хабар киирсиитин көрдөрүү ылар. Трилогия күн тахсыыта диэн үһүс кинигэтигэр сюжетын революция уонна гражданскай сэрии сылларыгар саха норуотун охсуһуута, саха советскай автономиятын олохтонуута сүрүннүүллэр. Николай Якутскай талаанын үһүс уратыта кини фабуланы таттарыылаахтык оҥорор, сюжеты тэнитэн сайыннарар дьоҕура буолар. Николай Якутскай Харатаайап кыыһын туһунан норуот сэһэнин истээри Бүлүү улууһун Тааһаҕар нэһилиэгэр иккис пятилетка холкуостааҕар Силип Яковлевка тохтуур. Оҕонньор Харатаайап кулуба кыыһын Эмэҕэтин көннөрбүт дьон Орто Бүлүү сыгынньах, Алыһардаах диэн ойууннар тустарынан сэһэргиир. Суруйааччы Харатаайап сыта байан-тайан олорбут сирин-уотун сиһилии көрөр-истэр. Кини манна кулубалыы сылдьыбыт. Хапытыанаптар туһунан олохтоохтортон сиһилии кэпсэтэн, кэлин Харатаайап уобараһын айарыгар көмөлөспүт элбэх матырыйаалы хомуйар. Норуот номоҕо кэпсииринэн Орто Бүлүү улууһун кулубата албыннатан баар-суох кыыһын ыал хамначчытыгар биэрбитин билэн баран, Нам кулубатын суукка үҥсэр. Онон аны хамначчыппыт кулуба буолан тахсар. Маны атыннык аттарар кини суруйуутугар хамначчыт кулуба буолбатах, хата ол оннугар ыар батталлаах хараҥа олоххо хантаҕастанан үлэһит дьон сырдык ыраларын иһин охсуһуу суолун тутуһар. Маны таһынан суруйааччы үлэтин сүнньүтүнэн атын да оройуоннарга сылдьан норуот номохторун, үһүйээннэрин сэргээн истэр. Холобур, 1944 сыллаахха сайын Таатта оройуонугар Кириэс Халдьаайы быһа охсон ааһар. Онно биир эмээхсин 5 саастааҕар муммута, эрэйи-муҥу көрбүтүн туһунан ааптар хараҕа суох Сөдүөччүйэ эмээхсин кэпсээнэ оҥорон айымньытыгар киллэрбит. Үөһээ Томпоҕо тахсан Иван Михайлович Лебедевы кытта билсиһэр. Бу Мэҥэ Хаҥалас Тыылыман киһитэ эдэригэр ойууҥҥа кутуруксут уолунан сылдьыбыт. Кини ойуун албаһын тоҕо-хоро кэпсээбитин суруйааччы туһаммытын туһунан кэпсиир. Николай Якутскай Төлкө испэктээкилэ Руслан Тараховскай туруоруутунан Саха тыйаатырыгар 2017 сыллаахха сүрэхтэммитэ. Ааптар буолуохха чахчы буолбут событиелары устуоруйаҕа киирбит Өлүөнэ бириискэлэрин оробуочайдарын ытыалааһыны уонна Саха сиригэр буолбут гражданскай сэриини сатабыллаахтык дьүөрэлээбит. Болҕомтоҕут иһин махтал.